Ялта ӗҫлекен 50 ҫула ҫитмен медицина ӗҫченӗсен ипотека кредичӗн 4 процентне бюджетран саплаштарӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх унччен те пулнӑ, анчах вӑл 35 ҫула ҫитменнисене ҫеҫ пырса тивнӗ. Вӑрнар, Вӑрмар, Йӗпреҫ тата Кӳкеҫ поселок шутланаҫҫӗ пулин те, малашне унта ӗҫлекенсем те программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредита тухтӑрсем те, медицина сестрисем те илме пултараҫҫӗ. Паян республикӑри ялсенче 900 ытла тухтӑр, 3000 ытла вӑтам пӗлӳллӗ медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Хальхи специалистсем ҫителӗксӗр. «Земство тухтӑрӗ» программа пулӑшнипе 300 ытла тухтӑра явӑҫтарма май килнӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫавӑн пекех ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа та пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳленӗ чухне ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ.